Паян тӗп хулана Шупашкар ҫар карапӗ килсе ҫитрӗ. Ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Атӑл юханшывӗн портӗнче кӗтсе илчӗҫ. Ҫар карапӗ уйӑх ытла Чулхула облаҫӗнче юсавра пулнӑ. Каярахпа унта музей уҫасшӑн. Чӑваш Енӗн тӗп хулин ячӗпе хисепленсе тӑракан Шупашкар ҫар карапӗ ку таранччен Чулхула облаҫӗнчи Чкаловск хулинче пулнӑ. Унта ӑна сӑрланӑ, тасатнӑ, тӗрӗсленӗ, юсаса ҫӗнетнӗ. Карап хӑйне евӗрлӗ историпе, кӑсӑклӑ легендӑсемпе пуян. Малтанласа вӑл Соболь ятпа паллӑ пулнӑ. Каярах 1997 ҫулта вара Шупашкар хула администрацийӗ Калининградри ҫар ушкӑнӗн тинӗс хӳтӗлев дивизийӗпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн ӑна Чебоксары, Шупашкар ят панӑ. Карап малтанах Латви ҫӗршывӑн портӗнче ӗҫленӗ. 24 ҫул хушши Балтика тинӗсӗнче хӗсметре ҫӳренӗ. Унта вӑл 570 ытла карапа тӗрӗслеме пултарнӑ. Корабль ҫинче хамӑр республикӑран ачасем нумайӑшӗ служить тунӑ. Эпӗ вӑл корабльпе Балтийск бригадинче служить тунӑ чухне темиҫе раз та пулса курнӑ. Вӑхӑт иртнӗ, Шупашкарта кунта лартсан музей тусан вӑл питӗ лайӑх япала пирӗн халӑхшӑн. Ҫар карапне шӑпах Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнӗ ҫул пирӗн тӑрӑха илсе ҫитерсе вырнаҫтарма пултарни пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Тепӗр ҫултан вара унта культура пахалӑхӗпе патриотизм туйӑмне вӑйлатма май паракан ҫар мухтавӗн музейӗ пулӗ. Вӑл ултӑ залран тӑрӗ. Унта чикӗ хуралне сыхланӑ моряксен ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашма пулӗ. Ҫавӑн пекех кунта карапсем тӑвакан Алексей Крылова халалласа ятарлӑ пӳлӗм тума та палӑртаҫҫӗ. Пирӗн тӗллев ҫитес вӑхӑтра музей проектне пурнӑҫа кӗртесси, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Павел Ритков.